Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха хапар айтабыз. Къарачай шахарда джаш адамлагъа инновация эмда чемерликни школу ачылды. Республикада «Кадровый резерв» атлы эришиу ишин тамамлап, хорлагъанланы атлары белгили болгъанды. Къарачай-Черкес кърал университетде «Ана тил бюгюн» деп илму-практика конференция ётдю. Къазауатны заманында тылда уруннган Гербекланы Халиматха 100 джыл толду. Къарачай шахарда джаш адамлагъа инновация чемерлик аралыкъ ачылды. Анда сабийлени сейир, керекли ишле бла танышдырлыкъла. Аралыкъны ачылыуунда республиканы башчысы Темрезланы Рашид, правительствону членлери, Къарачай шахарны мэри Дотталаны Альберт, дагъыда башхала чакъырылгъан эдиле. Къонакъланы араларында Джанкёзланы Медина да болгъанды. Эресейни президенти Владимир Путинни буйругъу бла 2021 джыл илму технологияланы джылыды. Бизни республикада да бу аралыкъны ачылгъаны ол ишге биринчи атламды. Мында уллу, гитче да кеслери къурагъан, бу уа миллетни джашауна джарар, бу затны уа хайырландырырла деп сагъыш этип, кеслери чыгъарыргъа мадарлары болмагъан затланы аралыкъгъа келип этерге боллукъдула. Заманны излемине кёре, джаш адамла джангы технологияла бла танышырыкъдыла. ЦМИТ неди дегеннге, ол ачыкъ лабораторияды деп джууап алай айтырчады, къайтарырчады. Ол джангыз илму бла неда техника бла, сатыу-алыу бла байламлы болуп къалмайды. Мында электроника бла техниканы билимин сабийлеге эмда джаш тилеуге берирге не тюрлюсю бла да кюрешебиз. Бюгюнлюкге ЦМИТ программированиягъа, 3D дизайнерликге, конструкторлукъгъа, мультипликаторлукъгъа эмда робототехника бла робототехниканы юретирге бёлюмлеге 200 сохта билимин билдиргенди. Айтылгъан бла къалмай, ЦМИТ Къарачай шахарыбызны мындан да айбат джашаргъа таб этерге умуту барды. Россияда уллу конкурсда, гитче шахарланы ичинде алай уллу конкурсха къошулгъанды. Аралыкъда сабийле 3D дизайнер, программист, конструктор, видеограф ишле бла да танышырыкъдыла. Эм игиси уа, бери джюрюгенле Эресей арасы проектге эришиулеге къошулуп, хорларгъа мадарлары боллукъду. Къарачай шахар кърал эришиуде хорлар ючюн бу шахарда джашагъан адамланы оноугъа къошаргъа керекди. Бу шахарда нени тюрлендирир ючюн, аны билип, не таплыгъын билир ючюн, аны джарашдырыргъа, вот. А хорлагъаныгъыз болса, къаллай бир ачха берликле саугъагъа? Хорлагъаныбыз болса, 80 миллион шахарны тюрлендирирге берликдиле бизге. Неме, «Джашил айрымкан» деген бёлюмню сайлагъанбыз, миллет бла бирге джыйылып, Аллах буюрса, хорласакъ, аны джарашдырырыкъбыз. Къарачай шахарда илму бу бёлюмюн тинтирге мадар болгъанына мен да, болгъан миллет да бек къууанадыла. Мен санайма, келир заманнга робототехника бла программирование бек магъаналы затла боллукъла. Технологияны заманында бу проект гитче эмда орта табышлыкъ бла кюрешгенлеге болушлукъ этерикди. Былайда видеозона да барды, анда телевидение ишлерге излегенле кеслерин кёрюрге, сынаргъа боллукъдула. Сабийлери орамда айланмай, илму иш бла, джангы технологияла бла кюрешгенлерине Къарачай шахарны джамагъаты, тамадалары, анала, атала бек къууанадыла. Бу ишни ызы къалын болсун. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. «Кадровый резерв» деген эришиулеге 100-ден артыкъ адам къошулургъа излегендиле. Болгъан этапда да экспертле, модераторла, психологла да болуп, мастер-классла бардыргъандыла. Бу джолу Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашидни буйругъу бла къуралгъан «Кадровый резерв» деген эришиулени ишин тамамлагъандыла. Финалда 39 адам эришгендиле. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. «Кадровый резерв» атлы эришиуде талай проектге къаралды. Эл мюлкню ишине да уллу магъана берилди. Хар нени да эс бёле, экспертле керти иги проектлени айырып, аланы да сюзюп, регионлада иги кадрла болурча мадарла къурап кюреше эдиле. Дагъыда конкурсда видеокурс деген дерслени, табышлыкъ илму ишлени къураргъа, джазаргъа эмда аланы джашауда хайырландырыргъа болушлукъ болур деп къуралгъан эдиле. Бу Джыйылыугъа бир себеб бла келгенме, не къадар кёб адамла танышыргъа, кесибизни билимибизни ёмчюлерге, башха адамланы къатында ненча болургъа. Хорларгъа да умутубуз барды, Аллах айтса, хорлаб къоярбыз деб турабыз. Проект деген, проектлерим да барды, проектлерим тюрлю-тюрлю да барды. Былайда къайсыны джазаргъа деб уже сагъыш этгенме, джазгъан да этгенме, Аллах айтса, къысха заманда барыбыз да билликбиз аны. Сизни ишигизни юсюндеди проект, телепроектди. Магъанасы, ма былай джаш адамла уже хорлаб, грантовый конкурсла проектле джазгъан джашланы кёргюзтюрге излейме. Нек десегиз, башха адамла, джаза билмеген адамла, участвовать этмеген адамла алай джыйылыулада кёрюб, ангылаб, что къыйын болмагъанын ангылаб, ала да барыб хорларгъа себеб этерча. Хорлагъан магъанасы да бир хар не тюрлю джанында джашауубузну барыбызны да хайырлы джумуш болур ючюн магъанасы алайды. Социальный джаны болсун, экономика джаны болсун, проектлерибизни магъанасы алайды. Кесим пенсионный фондда ишлегеним себебли проектим къартла бла байланыбды. Къартланы компьютер бла, смартфон бла хайырланыргъа юретирге проектими магъанасы олду. Мен бу проектге келгеними магъанасы кесими билимлерими сынаргъа келгенме. Эресейни джер-джеринден келген эксперт комиссия эришиуледе проектлеге къараб, тамада къуллукъгъа адамла айырлыкъдыла. Юч-тёрт хорлагъан боллукъду. Кадровый резерв эришиуле юч кюнню бардыла. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, республикада тамбла февральны 25-инде хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Тамбла республикада хауа кюндюз 2-ден 7-ге дери тюшерикди. Кечеси уа андан сууукъду. Орта тергеу бла 9-10 градус, бир-бир джерледе уа 11-ден 12 градусха дери тёбен тюшеди. Тау районлада эртдени ачыкъ болса да, кюн ортадан ингирге кёкню булут басып, къар джауарыкъды, сууукълукъ сакъланады. Черкесск шахарда тамбла булут басыпды, къар джауарыкъды. Кечеси сууукъду, 6-дан 7 градусха дери тёбен тюшерикди. Кюндюз 2-4 градус. Джолла тайгъакъ болгъанлары себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Новое поступление шуб. Скидки до 50% на всё. Куртка в подарок. Вятские меха. ТЦ «Панорама». Первый этаж. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 золотой. Новое поступление шуб. Скидки до 50% на всё. Куртка в подарок. Вятские меха. ТЦ «Панорама». Первый этаж. Продаётся участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодёжная, 58. Цена договорная. Телефон 8 938 034 85 23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист да бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист бла бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Бу кюнледе 100 жыллыгъын белгилегенди Бостанланы Урусбийни къызы Гербекланы Халимат. Уллу Ата журт къазауатны заманында тылда ишлеп тургъан таулу тиширыуну алгъышлай кёп адам келген эди. Бир ёмюрню жашагъан сыйлы амма бла Халкечланы Зумрат да танышып, аны байрамына къошулгъанды. Ишни сюйген жигер къарачай таулу тиширыула халкъыбызгъа сый-махтау да келтиредиле. Аллай адамладыла миллетибизге, ёсюп келген жаш тёлюге да юлгюге тургъанла. Къарачай таулу тиширыула бурундан да кеслерини жигерликлери бла, ишлерине сюйгенлери бла айтыла келедиле. Сёз ючюн, къазауатны да кёрюп, Орта Азияны къум тюзлерин да кёрюп, анда да уллу къуллукълада ишлеп, андан къайтып келгенден сора да кесине юй да ишлеп, жашау этип келген, ма бюгюн биз келген Бостанланы Гербекланы Халиматды. Халимат, къаллай юйдеги ёсдюрдюгюз, Орта Азиягъа да бардыгъыз. Къайдан тапдыгъыз кюч, къарыу да, аллай бир затны юсю бла да ётюп, ма бюгюн аламат юйдеги да ёсдюрюп, ма быллай ариу халда жашаргъа? Азиягъа баргъанбыз. Анда жашадыкъ. Къазауатны заманында. Ишлеп турдукъ, этип турдукъ хар нени. Анда ишлеп тебиредик, мен конторда ишлей эм, бухгалтерияда. Къалгъанла да къайдан бирер ишде ишлей элле. Гербекланы Халимат 1921 жыл Жёгетейде туугъанды. Ана-атасы Орусбий сабийлерин окъутургъа, билим алдырыргъа уллу эс бёлгенди. Халимат юйдегиде 10-чу сабий болуп ёсгенди. Аны эгечлери, къарнашлары ол заманда огъуна билимли, жууаплы къуллукълада ишлеген адамла болгъандыла. Халимат 7-чи классны айырмагъа бошап, элде библиотекада ишлеп башлагъанды. Къазауат башланнганында ол тылда урунуп, уллу хорламны келтирирге кесини толу юлюшюн къошханды. Къарачай халкъны кёчюргенлеринде ол жууукълары бла бирге Къыргъыз ССР-ни Талас районуна тюшгенди. Анда бухгалтер болуп ишлегенди. Иги ишлегени ючюн 1946 жыл ол Уллу Ата журт къазауатны кёзюуюнде махтаулу уруннганы ючюн деген медаль бла саугъаланнганды. Халиматны байрамы бла алгъышлай къралыбызны башчысы Владимир Путинден алгъышлау къагъыт келгенди. Жёгетей районну администрациясыны къуллукъчулары да махтаулу аммагъа сый бере алгъышлап, кёп тюрлю саугъала келтирдиле. Сегодня, в общем-то, у нас районный праздник. Я думаю, для республики это значимое событие, потому что 100 лет — это, ну, это всё-таки большая такая круглая дата. И сегодня приятно разделить с семьёй вот этот день. Мы сегодня с большим удовольствием посетили семью Гербековых. Халиматова Урусбиевна, как вы сами увидели, выглядит замечательно для своих лет. И, что очень важно, в кругу своей большой семьи она себя очень комфортно чувствует. 1946 жыл Халимат Гербекланы Маджит бла бир юйдеги къурагъандыла. Аны баш иеси Маджит Ленинградны жаудан къоруулагъанланы бири болгъанды. Экиси да билимли, акъыллы адамла, сабийлерине да билим алдыргъандыла, тюз жолда атларгъа юйретгендиле. Экиси да бирге тюбегенлери 46-чы жыл болгъанды. Биринчи сабийлери жаш, экинчилери юч къыздыла. В общем, мен биринчи къызыма. Амалын тап, бир кишиге терс затын неме этме. Амалын тапсанг, болушургъа кюреш деб. Ма былайда кёребиз атагъызны, «Бессмертный полк» деб, ол да къазауатда болгъанды, Уллу Ата джурт къазауатда. Не зат айталлыкъсыз? Папа бек кёб зат айта эди. Ленинградский блокадада болгъан. Къыйын джерде мен кёргенни деб, хаман аны айтыучан. Ма муну 41-чи, 45-чи тылда айланнганлагъа бергенле. В 46-м году берилген ма бу медаль. Но муну бир да бек сыйлы кёре эди. Къалгъан медальла, ма документи, къалгъан медальла да хар джыл сайын юбилейде аллай награда алады. Аманлыкъгъа бурулмай джашагъанбыз аланы тюзлюклери бла. Не къарт болса да, аны излеб тураса. Барыбыз да анга джыйылыб тёгерегине. Аллах саулукъ берсин. Аны бла неме, кечинебиз. Джашауумда къарт анамы сёзлери бла джашайма. Хар айтхан заты джараб барады. Кеси акъыллы адам. Кёб затны да кёргенди, бизге да хар кёрген затыны хапарын айтыб, юретиб барады, къалай джашаргъа керекди. Бир сёзю барды: «Аманны аман бла сюрме». Ма ол сёзю бла барыбыз да джашаб барабыз. Аллахха шукур, къарт анамызгъа энтда саулукъ тилейбиз. 100 джыллыгъына Халимат сабийлери бла туудукъларыны арасында сюймекликге бёлениб тюбегенди. 100 джылгъа хар ким да джетиб баралмайды. Ол керти насыбды. Аны иги таныгъанла таулу тиширыуну джюрегини тазалыгъын, халаллыгъын чертиб сёлешдиле. Халимат адам къалайды, джашауун кеси этеди. Сабийлери иги къаралла ары-бери дейсиз, ол да барды. Ну, джашауу кесини иги болгъаны, биз ма бары да кёрюб тургъаныбыз, кесини джюрегини игилигинден. Джашау къыйын болса да, не болса да, кишини бу виноват деб айтырыкъ тюлдю. Терс этерик тюлдю. Ол да тюзелир деб баргъан болмаса, хар неге хо, хар не да игиди, аламат деб ма алай джашайды. Сыйлы, акъыллы амма Халимат кёб къыйынлыкъны юсю бла ётгенди. Мындан ары джаш тёлюге ол иги джашау, рахатлыкъ теджейди. Былагъа дунияда не иги джашау бар эсе, аны тилейме. Къазауатны кёрмезча. Къыйналыб, инджилиб джашагъанбыз биз. Была инджилмезча, былай бир иги джашау чыкъсын деб, ма олду тилегеним. Аллахдан да, къайдан да аны тилейбиз. 100 джыллыгъын белгилеген сыйлы аммагъа мындан ары да кючлю саулукъ, узакъ ёмюр теджейбиз. Аныча махтаулу адамланы джашау джолу ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Халкечлени Зумрат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Уллу Ата джурт къазауатны заманында ёткюр къарачай джашла уллу джигитлик кёргюзгендиле. Ол адамланы атлары ёсюб келген тёлюге юлгюдю. Джаш адамла аланы эсде тутар ючюн республиканы шахарлары бла эллеринде кёб тюрлю мероприятияла боладыла. Къарачай шахарны 6-чы школунда Совет Союзну джигити Багъатырланы Харуннга аталыб тюбешиу болду. Аны юсюнден Халкечланы Зумратны сюжетинде. «Единая Россия» партияны кесини «Парта героя» деб проекти барды. Къарачай шахарны 6-чы школну коллективи ол проектге кёре хар джыл сайын бир джигитге парта ачадыла. Былтыр ол Эресейни джигити, школну атын джюрютген Ёзденлени Дугербийге аталгъан эди. Бу джол Совет Союзну джигити деген атны биринчи алгъан Багъатырланы Харуннга аллай парта ачылды. Къарачайны ёхтем уланы Харун Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде халкъын, джуртун джаудан сакълай уруш этгенди. Танка ичинде джети кере джаннганды. Алай а Аллах аны сакълагъанды. Танкалы бригаданы командирини заместители болуб тургъан, полковник сыйлы атны джюрютгенди. Багъатыр улуну аты бла республикада школла, орамла, паркла бардыла. Ма бюгюн Богатырёв Харунну парта, аны аты бла парта ачылады. Ма ол партада ма ол эки сабий олтуралла да, ала бешлеге окъуйла. Аллах айтса, башхала да кюреширикле. Кюрешселе, ала да окъургъа, кесилерин иги тутаргъа, ала да андан да бек кюреширикле. Аллах айтса, саулай къралыбызгъа да айтдырырсыз атын, орта 6-чы школну, Дюгербини аты бла школну саулай дуниягъа айтырсыз. Биз да къууанайыкъ сизге. Аллах саулукъ берсин. Тамадаларыбыз, къартларыбыз кёп джашасынла. Устазларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Къазауатда устазла болмасала, ала юретген элле. Ала болмасала, воспитание, юретиу, билесиз да, сиз ёсген тёлю ол сагъатда къралыбызны джакъларгъа керекмиди дерик элле. Алай воспитать этген, юретген элле, что къуру кесибизни миллет ючюн, къуру къралыбыз ючюн кеслерин аямай, джигитлик кёргюзтюп, ненча адамларыбыз ёлгендиле, ёлгенлеге Аллах джандет берсин. Школну устазлары бла сохталары бу джыйылыугъа иги хазырланнгандыла. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Терен магъаналы бу мероприятияны къурагъанла школну тамадасы Аджилланы Светлана бла аны заместители Къулчаланы Хаджият эмда устаз Семенланы Фатима болдула. Аланы башчылыгъы бла бу мероприятия мийик дараджада ётдю. Геройну партасын Гапполаны Залинаны къарачай тил бла литература классында ачдыла. Аны ачаргъа эркинликни багъатыр тукъумну сыйлы уланы, Къарачай шахарда Росгвардияны тамадасы Багъатырланы Керимге бердиле. Разылыгъыбызны билдиребиз школгъа, сохталагъа, устазлагъа эмда школну башчысына Аджиланы Светлана Борисовнагъа. Сау болугъуз. Быллай джыйылыула ёсюп келген джаш тёлюню патриотлукъгъа юретедиле. Быллай сыйлы адамла уа алагъа юлгюдюле. Багъатырланы Харуннга аталып, белгили поэтлерибиз, джазыучуларыбыз назмула, статьяла, хапарла да джазгъандыла. Къойчуланы Аскербийни назмусу анга шагъатды. Хорламгъа къошхан юлюшюнг онглу болуп, Совет Союзну джигити болгъанса, къарачай халкъны мураты толуп, Ата джуртну тарихинде къалгъанса. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республикада джашагъан миллетлени ана тиллерини кюнлери барады. Алийланы Умарны атын джюрютген Къарачай-Черкес кърал университетде «Ана тил бюгюн» деген халкъла арасы илму-практика конференция ётдю. Анда Джанкеузланы Медина да болгъанды. Конференцияны ишине Къарачай-Черкес кърал университетни тамадалары, къуллукъчулары, устазла, журналистле, джазыучула, дагъыда тил болумгъа джан аурутхан адамла къошулдула. Сёз алып сёлешгенле, доклад этгенле кёп болдула. Джыйылыугъа къошулгъанла докладны сюздюле, иш сынамлары болгъанла оюмларын айтдыла, дискуссияла болдула. Къарачай-Черкес Республиканы миллетлерини тиллерин сакълау бла байламлы проблемала тил болумгъа кёре сюзюлдюле. Джыйылгъанла тил болумну амандан аман бола баргъанына миллетни къайгъыргъанын, джамагъат организацияланы тил болумну проблемаларын ачыкъларгъа, аланы юсюнде терсликлери болгъанланы джууапха чакъырыргъа излегенлерин, тил болумну игилетир муратда башха джумушланы тындырыугъа тири къошулгъанларын чертдиле. Миллет тилни, маданиятны сакълау эмда айнытыу ишни бардырыуда, интеллектуал ресурсланы бирикдириуде республиканы тамадалары иги эс бургъанларын айтдыла. Университетни ректору, уллу иш-джашау сынамы болгъан адам Ёзденлени Аубекирни джашы Таусолтан да ол затны чертди. Кесини джанындан бир-бирини тилин билирге излегеннге болушлукъ этерге, билгенлеге уа хакъны кёлтюрлюгюн, не джаны бла да тырмашхан адам саугъасын табарыгъын, ол алай болур ючюн университетде не тюрлю таплыкъла къураллыгъыны юсюнден айтды. Къуру бизни тилибиз тюл, бусагъатда къарачай тилни, къарачай-малкъар тилни юсюнден айта эсек, башха уакъ тилле, бизни Къарачай-Черкес Республикада да, Шимал Кавказда да, саулай дунияда да бу уллу проблемады бусагъатда. Ол керти уллу тилле, илмуну тиллери, бусагъатдагъы илмуну тиллери, компьютерлени тиллери, цифровизация дей, аны тиллери, ол ингилиз тил, ары джанында къытай тил, аллай уллу тилле келгени себеб, даже орус тилде джюзле бла миллионла сёлешелле. Ол тилде аз-аз, аз-аз кетиб барады, кесин хорлатыб барады. А бизни тил артыкъсыз да бек, гитче миллетлени тиллери, ол бек бусагъатда къыйындады. Нек десенг, бизни тилибиз бир джаны бла кърал тил, Къарачай-Черкес Республиканы кесини къраллыгъы барды. Ол бизни бир кърал тилибизге саналады. Алай болгъанлыкъгъа, ма тюрлю-тюрлю джамагъат чурумла болсала, официальный уровеньден болалла, культура джаны бла болсун, образование джаны бла болсун, илму джаны бла болсун, ол джаны бла ол тилледе сёлеше бармасакъ, башламасакъ кесибизни тиллерибизде, бу тил бусагъатдан аз-аз, аз-аз унутулуб бара тургъанын кёре турабыз. Ол себебден биз бусагъатда бир джандан айтабыз, китабла керекдиле, телевидение кёб болургъа керекди, школлада дерсле кёб болургъа керекдиле, газетлерибиз болургъа керекдиле. Аланы барысын да этерге керекди. Орус тил кърал тилди, аны билирге керекбиз. Алай болса да, Къарачай-Черкес Республиканы миллетлерини тиллери ЮНЕСКО билдиргеннге кёре тас болуб барадыла. Таусолтан айтханла, былайда джашагъанла бирлешиб, бир ишни тутайыкъ, кесибизни тилибизден сёлешген бла къалмайын, мероприятияланы бардырсакъ, ана тилибизни сакъларгъа себеб болур деб ышанама, деди. Республиканы миллетлерини тиллерин сакълау бла айнытыугъа джораланнган ишлени хайырлы джарашдырыр мурат бла тиллени кючлендирир ючюн, аланы социал эмда маданият джумушларын кенгертир ючюн, Къарачай-Черкес Республикада ана тилни окъуу эмда окъутыу ишни илму-кадр, методика джаны бла айнытыр ючюн быллай конференцияла эте турургъа керекди, деди филология илмуланы доктору, къарачай-ногъай кафедраны тамадасы Алийланы Тамара. Тамара, сёз ючюн, къарачай тилде телевидение барды, радио барды, газет барды. А эм уллу ишни уа университет эте болур, Къарачай-Черкес кърал университет. Былайда джазасыз китабланы да, къайдам, илму ишлени да. Ма бюгюн кюннге не бла джетгенбиз, не этерге керекбиз тилибизни сакъларча? Тюз айтаса, Мадина, былайда университетде башха кёзден къарала болур, илму дараджада. Илму дараджада къарала болур ма бу уллу проблемагъа, тиллени проблемаларына. Былайда тёрт тил, кърал тиллерибиз окъутулунадыла. Аланы юсю бла илму ишле джазадыла алимлерибиз. Андан сора да уллу иш барылады. Сёз ючюн, пропаганда дейбиз да, пропаганда родного языка дейбиз. Кесибизча айтсакъ, биз адамлагъа, джаш адамлагъа артыкъсыз да юретирге керекбиз ана тилни сюерге, ана тилни билирге, ана тилни окъургъа, аны окъуса, билсе, сезсе, миллет сезимлери ачылсала, учунуб окъурукъла, учунуб билликле. Тилибиз алай бла сакъланныкъды, джаш адамла билселе. Эм уллу проблема бусагъатда гитчеликден билирге керекли сабийле ана тиллерин. Ма олду эм уллу джарсыуубуз. Энди былайда сиз кёресиз, билесиз, эшитесиз, бизни университетде, ма бизни ректорубуз Таусолтан Аубекирович кёб зат этеди, тилибиз сакъланыр ючюн, джан аурутуб этеди. Кёб адамла сёлешелле, тилни сакъларгъа керекбиз, миллетибиз тас болуб къаллыкъды деб сёлешгенле кёбдюле. А былай алыб ишни этген адамла аздыла. Таусолтан Аубекирович аллай адамды. Кёб сёлешмегенлей, ишни тындыргъан адам. Илму конференцияда кёб адам сёлешди, кёб тюрлю соруугъа къаралды. Тамамлай а, джыйылгъанла ана тилни юсюнден газет болсун, радио, телевидение, театр, джаш тёлю алагъа къараб, окъуб, бир оюм этселе, тиллерин сюйселе, билселе деб кюрешгенлерин, ол а алай болур ючюн кючлерин, къарыуларын, ачхаларын аямазлыкъларын айтдыла. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Республиканы шахарлары бла эллеринде ана тилни кюнюн кенг белгилейдиле. Республиканы тарих, культура эмда табигъат музей-заповедникде анга аталыб джыйылыу болду. Анга Халкечланы Зумрат да къошулгъанды. Миллетни миллет этген аны тилиди, тин байлыгъыды. Ана тилни сабийлеге гитчеликден сюйдюрюр ючюн, аны алагъа сингдирир ючюн республикада кёб иш этиледи. Къарачай-Черкес Республиканы тарих, культура, табигъат заповедникде ол зат бла байламлы джыйылыу болду. Бюгюн бизни музейибизде къарачай тилде, башха миллетлени тиллеринде дерсле ётерикдиле. Аны этгенибизни себеби олду: джаш тёлю, ёсюб келген сохтала кеслерини тиллерине эс бёлюб, юренирге фахмулары кёб болур ючюн эди. Музейни ишчилери келген сабийлеге республиканы миллетлерини тарихи бла байламлы экскурсия этдиле. Беш миллетни да къайсы ёмюрде, не сауут-саба бла хайырланнгандыла, ала бурун заманда къаллай кийимле кийгендиле, ата-бабаларыбыз не бла кюрешгендиле, аны юсюнден толуракъ билирча хапар айтдыла. Бу мероприятияны баш магъанасы ёсюб келген джаш тёлюге халкъыбызны ашхы, ариу адетлерин унутулмаз ючюндю. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, рекламадан сора сиз энтда къарачай тилде бериулеге къараргъа боллукъсуз. 17 сагъат бла 15 минутда уа «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзде нотариус Абайханланы Артур джангы законланы юсюнден хапар айтырыкъды. Андан сора 35 джыл мындан алда Сары-Тюз элден Джамбаланы Ислам Эстонияда этген джигитлигини юсюнден барлыкъды сёз. Бериуюбюзню ахырында уа белгили джырчы Шаугенланы Башир бла ушакъ этиб, аны джангы джырларына къараргъа чакъырабыз. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.